Díobh ar fad mar dúirt colm Anita Nic Amhlaoidh salam dom agus is tá Cluain Dolcáin agus tarach mar cantar múlta se gom agus tá sé anna áitear bhealach a bheith ar aisin seo tréism na blianta fada nar bhí mé óga cabh rinca an seo agus ag seanam ceol so tá sé inta bheith ais. Faoi láthir tá mé mar phríomhide ar Gaeilge náisnarí an gáirúna seo san ás agus tá mé buinte leis an Gaeilge a chuir chun cín sa cantar agus méid fás an ísan seo tá bród méid banis a réir le so an numar go chala agus rinca fás. Agus méid fás a níos i dteaghlacht agus a Cluain Dolcáin bhí cinál cnámh drom a láidir don Gaeilge ann de Imeachtaí trí Gaeilge tíomhmuid den scoil agus ní rah orma bheith borthair le gacíthe bhí rangan na ceol ar siúil nó bhí céile ar siúil nó bhí Atógáil Chrónáin ar siúil nó bhí snámh ar siúil bhí imeachtaí den na teaghlaigh agus níor smaoinnig mé faoi riamh ceap mé gur sin in nach cantar Gaeilscoil ann agus nuair a ceap mé faoi bhid in áisnarí ní ra éigeir ann ach mé héin agus an scoil agus hiig mé ar an bhainte mas rud é go raibh an scoil le fás agus mas rud é go raibh níos mó dálacha an seacht agus go raibh an sin chun fás bhí orm rud é an éana faoi so thug mé arm féin agus cuid na múntar agus cuid na tiismóirí chuir leis an Gaeilge so ag mar go méid ar an pobal Gaeilge a bhonú timpeall ar an scoil so bhí sé andúfriúil an rud a dás mise a níos go raibh an pobal an ar dús agus an sin tháinig an scoil. In áisnarí bhí an scoil ar an ardús an bun scoil sinna méid bhíann agus an sin tháinig gachar eile. So bhí láthair tá níonra a gcuin, tá man scoil a gcuin, tá Gaeilscoil náisnarí, níomad an freastal ar an éile bhnis agus tá Gaeilscoil nua i Ghlór agus tá an ceann fós inrithe nua agus a rís an scéil atá agan i Ghlór níomad an freastal ar an éileh. So feici tú é sin aúpla greengrafna a gom bhfuil mar spínta leis an óra agus scélínta go tá ann ach feici tú. So tá mé seo an leirlibh ó híomh cadtá déint buin duna daoine óga in áisnarí agus chuirdarrá an túús go bhfuil mé buinteach le an grúpa ógras agus go mé ar las caitheach orthú so tá cuid an méid atá rá an cinál cléinte i dro ógras so tá brónarm agus madam sin ceapan go raibh. So dúireach na príomhteachtaí mar géirí imeachtaí nó club chur ar fáil do dhaoine óga ná go mé na daoine óga féin man fearrteach ann. Caiith siad bheith ar an mór stráthir den club caiith siad bheith ag ghlacha le róla na cinreachta agus a chur a chuid suaintí chun céin. So níl éon maithas le grúpa daoine si a seomra agus rá bunam mit club óga caithfar na daoine óga a gur an club ar an mór stráthir sin a bheith ag na cruinnithe sin agus tá is agam tá an bort ormha rá mar tá daoine óga ann agus tá muid lé cuasaí ar nós disciplines a club nó iompar nó cineirí nó airgid nó ní cór go mbeidh daoine óga ag síos a seomra. Ní aontainn leis an torm sin. Ag an tús bhí mé mar sin a cosí mé atógáil na daoine óga ar an coiste nó agus ceapan gur bé an rud is fearr a rinne mar riomh in áisnarí na daoine óga cúideag séideag a bheith ar an coiste linn. Na tá rudí áirithe go gcuirmid ceist orthú tá buan cuiste a gcuin agus tá an cuiste omná agus ó an go chéile bíonn deireadh cruinniú ag an mún cuiste agus ní bheith na daoine óga a láthair aige sin. Ach beidir bheith sin ó sa ráthain ó orgach sé bhí si ag láthair ag gach cruinniú eile agus ceapan sin an príomhteachtaí tá mé géirí a thuirtaí bhniu. Ná bhí ag brústof ar dhaoine óga, ligh na daoine óga le den freastal orthú, éas go thuirt orthú an rudí féin a ábhairt, ok? Rial na Gaeilge an tauach go háirí mar tá pobal agad do dhaoine óga tá an Gaeilge acu. Ní scoiltá ann tá tú éirí an chorthaméid áile gceart. Níl na páistí óga se ar scoil ach mna bhfuil rion na Gaeilge a bhaim sa scoil i fiú éh ann. So smaoinnig ar dús, cad atá sibh chun déanamh le daoine óga tá chun a bheith leirta méile. Mar sin é daoine óga. A man se chunarráta sé cear go leor bear le leirt. No mu chun a choras cinál pínó se chuir bhaim nó mu chuní de bhula iad de spreaga chomórtas a chuir fáil.
Béidir go mbeidh sin ag teastáil. Go háirithe ag dí éasó 2-3 sin an is is defra. Mar tá si dú 7 an club fós ag 6 agus 7 tá lá leat na bliúthe. Béis si de leir go bhéige. Ach ag níos sin tá sé daon. Clán bliana ag an club incór na bhaoine óga an. Béidir go gappa tusa bhfuil sé héintach go méid na daoine óga ag chéalaí ach 7 nó ag fólam chun as an fid le haint. Béidir go méid níos mó simime go bheith chuir ax le chéile nó fí seán ó scala níocht. Béidir go níos mó simime go siad chéile agus seaachleid te dhéanamh agus cúpla bon óga agus sí timppla agus gan daoine bheith chuir straachú. Cumála sin, béidir go níos mó sin ag na daoine óga a bheith le chéile, má ag an tugan ó plúcail cálinn cara plúcail cara áil, agus caiite bheith cinál oscailte do crack sin a bheith dul ará I meas daoine óga freisin. Agus an bhfuil sibh céad sort rialacha atá sibh chun chuir a bhaim ó híomh cóirteasta. Se an cinál stofa caiis bheith swinine faoi. Agus sin an fá go méinte ag mulla go méid an club mar bháil de bhór eagrú do dhaoine eile. Áit gur féidir le sibh ná an treorcha áil faoi cuéimhnú páistí, rud atá antáideach sa látáinniu, cétá ag obair mar cineirí I do clubbanna. Má chuireann tusa dá páistí ón glob sa car le tiismithór chun aber chun dul I bearlán agus déir tiismithór tóga mé capar. An an tusa cinnte go bhfuil tú a chur an tú sásta an freigar sin a chur thiismithór. An bhfuil an duine sin éis imscrúdú I dhéanamh leis na Gardaí nó tas agan bhfuil NI ag an áthúí fasa. Caiimid a bheith anna cormach agus más tusa an duine tá freigrach as an glob. Ná den eisiach do cuéimhnú páiste agus na rialacha atá a bhainleans. Caiimid a bheith anna cormach tá na daoine óga sin faoin ar gcóram. Sin an fág a ceapam sa lá atá ann inniu go sé antáid go bhfuil a club áige ar éireann mar sin mar bháil de bhór eagraíocht ar nós ágras cumann na bhíomhtheachtas tá cúpla rana amachchan sin agus mulla mór atá agam díobh. Tá fáil na eile leis mar tucha mé go sin fasta. Now, okay, so a reach ran fartiacht an tell daoine óga mar tre seo a luúir chuid bórde choras crintas sa club. So go mai na daoine óga buinte leis an Cluain Dolcáin na talí a bhú agus tá agam hena féin daoine mag sin rá ó ní thuann an choran do daoine óga bheith bailú airgad. Caafar an cinál meon sin a ahrú. Caafar an cormach agus freigas agus an meas sin in air orthú. Nithe a réitead an siomh, go méid siomh ag an clog, go méid sin chuir fí seán le chéile. Na cormaí se a chur ar na daoine óga. Go raibh mór acu faoin na cinál Imeachtaí a dhéanann an club, okay? Agus siar sé éigean a thuirtómh. See her new or Tashi de Gary, Feckiton stuff to street food on shin, bheith go, a gay Bruce girl in linen club, piece of search about a coup, tan of wind, as like, and quid in a club and a tar of Gwynna, Nina Dini over Gary, see Timple the bean. So it's straight like pizzas the end of dove, I could eat Átógáil, I could basically kind. Now, Beijing my midna round, no, Corga my Dini Oga. Gonna híomh agus a gimmered sport nó fólam ceol. Cén más atá ann dómh a bheith sí timpeall ag gcéithe pizza agus a caint. Ach tá anmhaithas ann do dhaoine óga. Sinna tá bhaithe níl aon áit sábháilte nó tá sé Jack orthú teacht ar áit sábháilte go bhfuil an phríomh sin acu díreach sí timpeall. Bhí mid gcónaí chuir brú ar dhaoine óga bheith déanamh rudí bheith déanamh bhfuil thuirnta nílach spás tí orthú, So, arís Rian le Gaeilge a bheith ansol an bhfuil cadú éisteach le ceol trí bhéirle dula go blictelinn. Ní dólan go méid mór an bhuaile bh muí dhéana sibh eiscigtaí áirithe ó thaobh na Gaeilge de. Le téin ar club ag an blictelinn. Bíonn cadú éisteach le ceol trí bhéirle. Na bheith ceol nád in í agus ceol nád a thugtar siúd sa ceol freisin. Ach mar chuirn siad ceistar méisteach le ceol trí bhéirle ligam nó. An gníon nach dusín siad a leirt bhéirle. Agus tuigeann siad ar fad sin. Disco, an bhfuil cadú disco bheith acu cinse. Caiimid a freastal éigean dhéanamh orthú agus swinmh go bhfuil siad sa mór choraltóir béarla seo agus caiimid a géirí iad a bheala ach a rís féin sin féin anna dhéon faoi rian na Gaeilge, okay?
tá sé freisin anna ní mai man focail politú úsáid ach tá sé anna táteach go dosa mid ará le na daoine óga, tá catan sin leds, caiimid tríd ar son na Gaeilge, agus go méid si buintach sna fiachtaí sin. Nóí i chorá fé ceair raidir rí ar seachtain na Gaeilge, mar tá ainach le chuir le chéile go méid si páirteach scríb achaní, Tás agam ar gcuoine óga a tháinig an rialtas amach le rud éigean ó híomh na Gaeilge de agus tháinig na lads ó club startí an féidir dul síos go dtí an teachtadála áitiúla bhaine le Fine Gael agus an féidir chuir isteach air. And I says, okay, right, anyway sin, so Cúigar is seachtain ó. Now bhí mar bhí beirt cin an club ann agus chuir siad le chéile agus cúisiad a chuirtar an teachtadála agus rinne siad an cás. Agus sin tháinig sé sin wethú rééis siad a géirí é sin dhéanamh. Agus ceapan bhfuil an cinál rud sin anna táteach ar an cúgaláid ag go mícheart is an bhfuil is gur fad faoi an mórchiúlóg mór I nach lia. Bhfuil ba daoine óga ó násaí ag lecha páirte ann. Agus, is brala an cuid sin an club freisin, ar crothú mar deir si féin beagán tríblóide ar son na Gaeilge. Agus tá siad iontach mas rud éidir ceapan siad gur féidir le mar tá de léirú an meas sin orthu agus rála tá an cút a bhíh sin. Is Gaeilgóirí sin, tá si an an rud éigean I dhéanamh faoin Gaeilge agus chur dulcan cí na Gaeilge, ba cinál baíon a got ranfeartid, ceapan siad mar cuid an club. Agus freisin rudí ar nós freistal léir an Oireachtas agus Imeachtaí áitina go féad le buail le daoine óga eile a labhairt as Gaeilge fá thuirtómh an Gaeilge a labhairt even with an scoil. Sin an tá dhéanamh bhain. Fá agus áit a thuirtómh an Gaeilge a labhairt even with an scoil. So arís I gcull arás I céim fáil ceapan cógaméis mar páirt de mór eagrú. Craim taca atá ann de club ar costas anísio. Okay? Cumála sin mas rud é go do chuir isteach ar deonta sí tá sé agam níos féidir híos an listas dógan sin. Tá sé deach go Ghlór mar tá an grúpa tosú amach I gcuí airige de Ghlór de Imeachtaí. Tá na mór agratí seas sásta an chud is mód ífe. An tíirtis a dhéanamh ar de hon go fóras na Gaeilge nó go dtí an Comhairle Chundé nó go dtí na VCs an ETB atá ann inis. Chun deontas a áil chun Imeachtaí a chuir ar siúl do bhíoine óga. Agus de grúpa atá tosú amach tá sé sin an tábhaach. Agus muna scríbe siad an tíirtis dit ó hús deire, tuair siad an takeíocht dit. So sin fá aonta mai chun bheith mar bháil de eagrú. Ar nós freisin tá service fisher an na Gardaí ar fáil trí go bhór eagrú. Ceir le deontasaí, tréinál de cinrí rud atá an tábhaach. Tá go leor daoine tá an simach ús a Gaeilge agus atá iontach agus a géirí an Gaeilge a chuir an chéin ach ní chuir a club óga iad. Agus a sé an tábhaach go bhfuil tréinál ag ar ginrí in ar globna go maiid an áard chaidán de obair óige a chuir ar fáil. Tá an dach, tá muid géirí an gáb óthar ar freastal, an Gaeilge a chuir an chéin agus áard chaidán obair óige. Fi láthar inis beidir go is go framework ann ó thuí agus ó has go gáúna bheith ag leanad nóir táimid a gobar le bhíoine óga. So sé an tábhaach go bhfuil cineirí an céad scogan. Agus ná é darmid an chud is mód na cineirí seo tá sí Jonach. Níos de fáil pingan as a chuid airgid. Sin an fáil go bhfuil ceapan go sé an tábhaach a bheith buinte le mór eagrú éigean. Mar dheoí na cineirí sin aitheantas éigean ó mór eagrú de freisin. So, cumála sin bhí nascna a go sin leis na agasí Gaeilge eile mar táta mar bhaint de cheanna eile. Rud atá an tábhaach go háirithe le sreabhan na páiste na daoine óga aráig, let's say, cumann na Mic nó cumann na Gaeilge, nó I gobar ar na costí Ghlór. Mátá sí mar tá an club hena féin mar bháil de eagrú Gaeilge tá sé níos éis go boga aráig go ceanna eile. So tá an sreabha an tábhaach go híomh na Gaeilge de Táimid ag lína an bucéid tá na scoile an Gaeilge ag lína an bucéid le Gaeilgóir tá agam go siad lufa lífa tá agam sin ar fad. Ach tá an bucéid a lína agus tá peall mór ag an mum. Agus an mud atá tarlaigh ná níl aon rud ann chun an sreabha sin a hábhá. Agus déta club óga cuid an sreabha sin an caiilteanna sin is stoppa.
So anyway, Malta Simagut, níos má ólas bhí ógus na service a chur ar fáil. Tá mé timppla féidir leirlumm féin ó tá bheith Annie ní thuúman ó néhí gáin le ansásta leirtih agus sibh a bhróú. Conas de club a bhhaoinú dearna in scéil. Déidir na bhuiil cúpla euro í gach seachtain tá deontas ar fáil ó oras na Gaeilge do Ghaoine óga. Níl an firm rócasta, 5 mór, nuair tá tú leor deontas sí. Tá deontas seo ar fáil fiúháin de agra sí atá bun muoinú acu. Rud atá an táhaach ó oras na Gaeilge is féile a chur isteach ar fós don ceann seo. Deontas don VC, ní mé rio cínte bhín scéil ó thuaí ach tá den tuairim go bhfuil neart deontas sí ó fáil ó thua ó cinál Peter bhfuil den éigean an ceirúm cad é? An ELB, yeah. Tríd an ELB agus má hiiscin ar an scéil cin sin na club na ógras tá níos má mhaoine ó thua nó mar atá ó has tá sótá an tálamh, ok? Service áil seimineár seo me cean mór, féit an féile dul ag an príomhéide den scoil áisiúil an gréadscoil áisiúil agus aber éist. Tá club a hosú, ein seans go méid bhna an hala a bhort in seimineár nó ar 2 euro nó ar 10 euro. Dír go dtí gúil mé déir ar gosa. Muna bhfuil cultural sa cantar na mar sinda. Féit a bhfuil tú an service áil seimineár. Buin úsáid as daoine go leanna go ar phobal na Gaeilge agus tá an chuid is mód in na Gaelscoil na oscailte ach ní aimimiid go leor iartaisí ó grúpa Gaeilge teachtasteach agus na áisna atá a gcuine úsáid agus ceapan gúil géirgáil leis an cóaibrú sin agus an gcuirta féin bhfuil ar scala chéile marmid níl mid i bhaint úsáid as na áisna atá ann agus cuil bhórda na Gaelscoil tá halaí acu tá trealamh sport acu. Tá fiúháin Beiidir go méid cuid na múntóirí sásta bheith mar cinine. Agus ní mid a gcuint úsáid as tú mar sin. Agus lascanna a leorga gánaí, má tá tú ceannacht éonrad an club, aber is the club óga an stop se ein seans go lascanna. Ní ceannaí méonradnach, agus mar déir siad nána le lascanna ar de mé lisan go mí agus cuair an fáin síos. Agus de gná fáin tú lascanna 5, 10, 50 géid. Denim iirstan éonrad a ceannacht acu amatá cólaach sásta rud ag na hórtum seimineár nó lascanna, tugam a gná áte gan eile. Agus má tá sé sin mar frinspeal a got róí leis an club. So seo chuid an airgáistí mar bhí mé rá ancínte antáirta dtír go maiid an spás acu bheith a ligand sé. Seo daoine i ggéirí spé ligand, dul beáil agus an rud ionach faoin meáil ná i cébáil ná Tuis go raibh mar Phobal na Gaeilge ag úsáid cébáil seo óna túsa násannaí a méid sin. Thug siad fostaíocht sa tror gcuine óg le Gaeilge. Sa chuí nuair a tháinig na grúpa Gaeilge go méid siad an freastal orthú. Agus tá sé tréistal céim aráig inis tá na cóirí ar fád a héanta le cébáil as Gaeilge inis. Agus tá duine ag an ann le Gaeilge i gcónaí inis. So tá sí trééis duine lán amseach. So seo duine i dag an Gaeilge láiste agus inis tá postbún acu, tuisciúil Gaeilge acu. So tá sé ionach dó leann agus tá ógras na grúpaí bín Ghlór na scrínithe a gcuin duna clubanna, nar hagan Ghlór cluban na chéile bhuiine le ógras. Tá sé mar nós bhain dul go cébáil inis agus an takeíocht a thuirtámh tuis go bhfuil an Gaeilge in úsáid acu agus bhfuil seachtar an Gaeilge ann. Karate as Gaeilge, Ireland go héintach le shopping card in karate. Again, I know it's more an true not with the chocolate chéile agus a rá, tá ééis go thir anatá ná an drámaíochtaí dhéanamh le as Gaeilge, tá duine anatá ná an karate dhéanamh as Gaeilge, tá duine anatá ná alí na bhúna trí Gaeilge, tá duine ná teachtasteach agus ná scanáíocht dhéanamh as Gaeilge. It's more an true nach go liste lárnach go méid gachtainna in an iad úsáid agus bhain sé ag mula sin caithfidh bhfuil mór agraigh an beidir go síon seo in an liste de ééis go háirí le Gaeilge a chur le chéile dún, déanana sé an saoile bhag ní séasca agus ar nóí an chéalaí buine gachtainna tanhas. So sin mar atá dúir go méid Instagram in násannaí tá Craig duine sa club idir 8 agus 2 agus níú den an ghlach le páisií tá a thug, so fi lá níú ghlach le páisií atá 10 héide agus 2 mar níú den an freastal ar an éileh ag an club ógras agus ógógras agus ag an club idir 2 agus 8 tá sús le caragabáil ar freisin
agus rud mór dhéanaan atá ógus bainte condition an málar tú idirnáisiúnta agus tugann tú seo deis iontacht don na páistí bhí ceanna goin le linn ri 2012 le tír na meascach tháinig na daoine óga ó tír na meascach se agus ghlach sí páirt a ri agus ghlach ar naltaí féin ar bhuail féin an freisin agus sin an bhblionn se chatta cúmar arás go dtí tír na meascach. So bhí sé sin béidir ceann na mór imeachtaí go féile eile do dhaoine óga, bhí si buinteach a rud idirnáisiúnta náisiúnta ar son na Gaeilge agus a chuir an Gaeilge chun cín agus a buint hanavas ar fad ag an céile. So tá go leor féidirachtaí le daoine óga ach go rís beag an spás ó thuirtó sin an céadúil agus go méid siad ran fartaíocht. Tá siad tharbór tá na Gaeilgeirí óga níl nas na rí difriúil ó éon áit eile sa tír. Tá na daoine óga atá leirt Gaeilge leis. Tá siad iontacht tá cuid ó cótamánta den teanga. Níl buil ar bit an dún leat. Tá siad tharbór agus tá siad cliste agus tá éideachas má orthú agus. Tá rud ní bheith an bhíonn se féin anmhaoineach ó híomh na Gaeilge an céad lún eile atá teach chun cín, tá siad tharbór. Agus ba bhhailm go breidí sibh ar fad sin. Agus má tá imeacht má tá an mór eagrú Gaeilge sa cantar ag eagrú imeachta. Go sfuinóidh siad an féidir an spás a dhéanamh do dhaoine óga san imeacht seo. An féidir le ceolhaint, an féidir le na bilóga a thuirteach, an féidir le an targad a bhailú ag an doras, an féidir le bheith ag taispáint do dhaoine céin áis le dul. An mai cad acu cúpla nóid cainte a dhéanamh ó híomh a Gaeilge de. Go dúirmid spásach, go méid siad feicáileach, mar le tamil fada bhí cinan sfuinmh se an daoine óga tá alcohol chun a bheith ag an imeacht agus ní muid a géirí go mbeidh daoine óga i lár a chur straachar nó a chur sopa sin go ceapan bhfuil se antauta go mbeidh deire leis an lá sin, mar tá muid chun an glún sin a Coiland agus tá siad iontacht. Agus ba ualam mas rud ag go hála sé sin, so sin mo cuid ar dhaoine óga tá písa eile le rágam, so just seimineár colm, okay. So an méid an Harrigam chapter just pasta seimineár. Ma chuirma háta ornamar an misnah ag leir trí páistí faoi sé agus a Gaeilge agus a rísolar dosí chaim mé rá go mé costa seoir cóúd ar freisin. But Marisódig ba eagrú a chapter seo leis an bhealach atá mhuoine nua ó Áras na Gaeilge ó híomh an bhealach go bhfuil cóúidir gobar agus mar sin de. Ach go rís an tacht a bhfuileann le séirsí a chur ar fáil de fáistí óga. Agus seans go bhfuil tú sí an sin agus ra asir lucht tá níonra a gcuin tá gachart go bra. Ach tá níonra an bhapasáil den níonra ná scoil. Agus muna thógamid an Gaeilge tíbhamuid in na scoilna níl an lá chun a bheith lilna. Sa sé antáirteach an tús bhfuil normalú déanta ar an Gaeilge tíbhamuid an scoil agus na mise ag leir hí neam go rugtar páistí. Sa bhreatain bheag rugam a bhach sa bhreatain bheag agus bhí an leanamh am láh san ospidéal agus tháinig duine an timpeall an muinte na breatnaise agus dúirtí leom de chun breatnaise leir a do fáiste agus dúirtnaise is an lílach Gaeilge agus bhéir Searchy, right, Searchy. Well, shot is Searchy. Building the group áú like Hollywood le Trevad the Gaeilge club de Cadin August makes new go more lata echo lam agus start me with Neil and Kinjan lana around in Searchy. Balak intach la anna her arena, right? Agus ní yacht me in Kate Shopton lads. Don't feel lana feel feet. Ní yacht me in Kate Shopton. Agus for me like telephone. In Easton, he ran to wake and gritty de Cadin agus start to come to Anne. Shin and Balak. That make horse mar sin a gwyn like an lálin and shot there and he wouldn't deep till dear like an hospital lads or road from pasta. But Catherine, ni she aim with the cancer ratting job like unknown for road to the pasta. So just the way I count on the crinny and shot the back and called it to Amazon. What we am now group of Morgan, quid over the Gaeilge, quid over the Vera, up the group with the Morgan Nua and Visha Ace with 3 Gaeilge. So bheadh sé aontacht to make rud a gcuin mar sin in ar an bhór mission eá. Níl sé sin a gcuin, níl an targad
a chur an tro sin in éireann ar chorbe. Ach tá Ghlór gur féidir le grúpaí Jennifer, okay, ar an gceise. So, a rís bhí tú féin á luas seo, an bhfuil mí de freastal Gaeilge atá Atógáil Phobal na Gaeilge, so seo teilge na bhfuil Gaeilge ag mami agus daddy agus tá sé de labhairt Gaeilge so bhaile agus is utópian na Gaeilge atá ann. Ná an bhfuil mí de freastal daoine gur míon nó go mé Gaeilge ag Phobal, tuis gúil siad chuí de chuir an Gaelscoil nó ar fána difriúla. So bhealach tá sé anna dheacair Imeachtaí a réitiú a sásaín an dárá, tá sé fearheacair. So, hús an asnaí an rudador mar ná, okay, is beag duine atá chuid atá Atógáil na Phobal go héile is go thomná na Gaeilge sáile. So tá muid chun na Imeachtaí atá a gcuin a oscailt amach. Ach an rud atá muid chun rá ná ní muid géirí béarla a cloisteáil. So mátá mami nó daddy béarla a labhairt, cai siad cogarnaí dhéanamh. Okay? Ní muid géirí an béarla a cloisteáil, nó cai siad iireacht a dhéanamh. So ní bhíon aon béarla a labhairt go hoscailte. Now, muna bhfuil tú sásta ghlacha leis an cníomh sin ná tar ag an grúpa. Agus tá sé tar éis eagrú go hanamha in asnaí. Now, bíon cúpla daoine a bris na réal, tá sé sin ná dórtha. Ach ar leith ar nós an go dtí an daoine mátá tú ag freastal ar an imeacht. Béis sé siú Gaeilge, ní míid chun an bhéarla úsáid, agus bé míid ag snú an úsáidú an Gaeilge tá go nónach go néirí tú feic. So tá sé sin threibh Jean, ach sin an cinál an rud atá de géirí buinte amach. So a rís am te chun bheith formáilte nó neamh ar an máilte. Orinthe chuid in na Imeachtaí is fear a bhí goin ná déireach bualadh le chéile san nolad suúra. Sin é. Just bualadh na Gaeilge le chéile san nolad suúra. Tug mí piclin le whatever, ar cúpla mil seán an Páistí, okay? A rís ag suaine faoi árachas, cuéigniú Páistí agus éas go háirí, cé tá chuna bheith ag gceannas ar an grúpa. Agus tá mis an cuid is mód na grúpaí leanaíocht tistí a mí ná bí na tiismóirí a láthair, ach tá gá go méid duine éigean ag gceannas. Duine éigean chun na réalacha. A rís an mhaoinú agus feici tú rud a scríb a go trééis sin a nua hena féin. So rís seo cúpla Imeachtaí a bhín ann a bhú fach féin ar cúlann sin feici mé bud Imeachtaí idir treilig a rís an bearláil Imeachta bhín a gcuin, okay? Cúpla rana gur féidir le chuir le chéile. Cearlann de Phobal óga gan tiismóirí a bheith a láthair. Chríálamar sin an asnaí agus capan gúilte sin anna dhéon le ré. Seo cearlann de Phobal atá trí cethir aní sin trí cethir chu capan gúilte fearheacair idir ré gan na tiismóirí a bheith áitéigean sa seomra, okay? Ach feici tú Greengraft níos déine is rud a bhí mar chríá grúpa leanaíos tistí, seo suoine bhíonach busca áisina a chuir le chéile. Ina bhfuil gas caint litrú ionach an sin bhaimsa leir le háirt CDs áras na Gaeilge gur féidir le tiismóirí áil ar ísacht chun cearbh sáile. Tá pacáiste ar fáil tásúmhail sin ar fadarólas a bh séan eisce ó rain gnóí túthe agus Gaeltachta nó ó choúidir agus is féidir leat an tóla se a chur raigeadí de príomhide scola mat a cantar. Mar bheith an placáiste sin ceireachta gachpáiste atá teachtasteach in Gael scoil. Agus is rud gur féidir le chuir a láb den éigean atá géirí a fáiste thógáil le Gaeilge nó níos mó Gaeilge a labhairt sa bhaile is tús atá ann agus tá sé séir in aisce, so sin an rud is fear faoi. Rud eile a bhfuil go mór ar an siomh den eagrú bhíh sé Ghlór Carla go whatever go méid ólar ann den na áisina atá ann de Phobal agus daoine óga agus cumála sin na suomhna is fear an atá cluichí ar fáil trí Gaeilge ar lína
agus seabhar tá gcuine an asnaí rangan na Gaeilge do hisismóirí amháin, agus tá an Gaeilge atá na rangan na sin bunaithe an Gaeilge atá tastáil chun labhairt le de fáiste nó de babi sa bhaile. Agus ceapan go raibh suoinmh iontach acu in ardhacha go méid se sin ag tarlaí le an ulad sprí, agus go méid na páistí in an dul agsúga agus go méid an múntar an múna le mar an cuid is mód na tismóirí seo. Bhíl an targad acu chun na páistí ága le fáilí, agus i bhredó níl siad a géirí, le bheith leisce orm féin má fáiste ága le duine ar bit. Mar anna cuidir go bhharm agus tábhail má fáistí gach le go háirnar tá si beag gacháslam. So caiimid a bheith oscailte go bhfuil babi chun go bheith ag cuioine agus manáthair ag bathúpáise an crack sin ar fad a dul ará, má táid a géirí freastal ceart a dhéanamh ar an grúpa seo. So arís muoinú mar tá géirí muoinú don cinál éimeach ar chur ar fáil mollamdí dul i deagháil le choulúdar tá ciste beag acu chun ceirú libh. Comála sin tá deontas ó fáil an Child Care Committee áitiúla iad a chundé a chur isteach ar an deontas sin. Arís mas rud ag bhfuil ceir a leir leis an form le choulúdar an an ceirú leis an form sin a lína. Ní mé ro cinnte faoi scéil ó thuí madam nach bhfuil an cinál go mé trísdul amach agus fáile an cinnte go bhfuil a bhacasáil ann. Agus arís go cór go maiid a chur scríir den bhuiséid atá a gcuin don bhór eagraíocht atá ag chur an Gaeilge chéin sa cantar. Go maiid a chur scríir den eagraíocht sin ar leathtaobh don ísgrúpa seo. Okay, so seaúpla rud agus ceapan go an duine ach seo rud gur féidir déanamh ná seola leir nó duine an údar ag léamh leir don na páistí sin ra amháin. Le déine bhí na fanzines a gcuin agus féile grúpa áil chun seachtasteach agus seo i dhéanamh agus fáilte ar chur rih tá grúpi eile an tólaí craacáilte tá Steve McGinney tá cuid mhór daoine inis a teachtain chéanú Gaeilge acu gur féadló teachtasteach agus seoanna agus Imeachtaí ar chur siúil daobh. Seo ceann duna rudaí a phríála mar nach méid na tismóirí láir le páistí anna óg ach táid an torm go sé níos fearr má tá na tismóirí timpeall. Agus seo ar nóí ar gná grúpa leanaí agus tistí agus feiciú an gnáród a hálín an sin. Bhín airgrúpa leanaí tistí a reachtáil a gcuin sa Gaeil scoil. Bhíonn sé an mula más féidir é a reachtáil áit tíomhmuid an scoil ach de bhór cuintí muoinethe in asnaí tá sé níos éasca dún. Faoin Gaeil scoil ná bhfuil an fearas ar fad ann den níosgrúpa seo, tá ná an fearas a bhd úsáid, tá an spás ann, tá páircáil ann, tá istigh daoine cáhfuil sé agus is dócha tá an dáhar den le bhímar a bhain túsáid as ionad sprí, an áte ta Joey's, go mbíonn daoine eile ann ach bhí béarla ag dul ará fadas go raibh mar ag géirí an Gaeilge a chur chun céin agus feasamar go sé féarheachar ag bhí seomra ag an freisin don nálín agus don na hairrán agus mar sin de ach bhí sé dechar go leor nó chuún na páistí ag sprí an Gaeilge a chur chun céin. So nílas ag an beidir go bhfuil réitiú eile ar an scéil sin nílas ag an beidir go bhfuil níos mór os a grúpi eile agus sin éimeachtaí agus arís má tá aon ceis nó a aon ná ceirú tá mé timpeall, okay? Chuir mé